Ешце як паболей, папраўляйцеся. Бо цяпер лютуе анарэксія. Я чытаў, адразу трох скасіла. А былі ж прыгожыя дзяўчынанькі, пакуль не памерлі ад анарэксіі. Дзвюх я нават склеіў бы. 19 першай, той, што ў шорціках, а другой мадэлі усяго 23 усяго было гады. Ну а ножкі роўна як сцябліначкі, ценькія і стройныя, а іх на ікебану засушылі. Всё это сукины сыны дизайнеры, модельеры, пидоры бесполые. Это они такую моду выдумали на слабую половую конституцию в самом астеничном варианте. И девчат забили, аж троих. Ну и хрен с ним, что давали нигерам. Лепей хай живым ім давали, чым цяпер ляжаць у магілах. Хай бы лепей сваіх Макдональдсах раз'еліся, у дзвярэй праёмы не пралазілі. Я б ім сам сваю лядоўню адчыніў, всё, што ў ёй было, на стол бы выкаціў. Калі хочуць, хай сваіх прыводзяць нігераў, я б і з нігерамі астаграміўся. А пасля мы б з тымі іхнымі нігерамі білі б морду гэтым мадэльерам, што дзяўчынак, блядзі, голадам замарылі. Девочки мае, мае ж вы сонейкі, з цыцкамі і ножкамі і жопкамі. Ешце як паболей, папраўляйцеся. Бо цяпер лютуе анарэксія.